أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang Jumat, halaman 32. Yaitu diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam, laki-laki bebinian kada wajib, balik artinya sampai umur, berakal. Jadi kada wajib orang gila, kada wajib orang yang sudah pikun atau lali. Berakal ini artinya bagi orang yang punya kekurangan akal, ya bahasa kitanya orang gila, itu aja sudah. Nah, atau fikun nang bakamih kada bapadah, bahira kada bapadah, itu kada wajib sembahyang Jumat. Merdeka bukan budak, sehat. Jadi mun karena corona kada wajib sembahyang Jumat, itu aja garing lah. Nah, kada wajib sembahyang Jumat. Dan tetap di kampung Jumat. Jadi musafir kada masuk. Arti bahasa sininya mukimin lah, atau tetap di kampung Jumat. Sembahyang Jumat itu adalah seafdal sembahyang fardu. Kenapa 2 rakaat? Karena khutbah itu menempati 2 rakaat, namanya maqamar rakaatain. Jadi sembahyang Jumat itu 2 rakaatnya adalah khutbah 2 kali. Nah, waktu khutbah itu pian mau utak-atik HP atau bawaan lah, itu lago, maka kada dapat pahala Jumat. Betasbih aja gin sebahagian orang kada memberiakan. Ini tolong bener lah waktu babacaan menulun kada apa-apa pin betasbih, tuan guru nang lain tenah nyaring pulang subhanallah subhanallah. Terganggu gurunya hendak ditagur tuha, ada ditagur terganggu. Coba batasbih itu sorangan jadi rumah, ulun gin baca salawat di rumah. Ini begitu di masjid batasbih, begitu di rumah nonton drama Korea. Jadi janganlah, itu bisa termasuk lagu. Ulun ingat bahari di Darussalam, guru almarhum Guru Ali waktu sanawiyah kelas 3, ingat ulun pandi residen. Termasuk residen waktu itu membahas Jumat kah? Termasuk, nah ini khutbah sudah naik khatib di atas mimbar Guru Haji Abdul Hamid Tahe. Kita hanya datang, tuh kada usah lagi bersalaman. Padahal bersalaman tuh baik. Tapi kada ada perintah, karena ini sudah khatib di atas mimbar, kada usah lagi ngatoki orang, apalagi orang tuh taguring. Ya, salaman mana lah. Nah, ini residen lah bahari ulun ingat jadi guru almarhum Guru Ali, perguruan di Darussalam bahari. Kada usah lagi nang residen. Walaupun tuh pekerjaan baik lah. Jadi kita tuh tetap fokus kepada khutbah. Nang khutbah pulang beingat jangan terlalu lawas. Khutbah lawasan, amploknya sama aja, bapak belawa lawas. Jangan lawas lah. Nah, itu khutbah tuh. Nah, khutbah jangan lawas. Apalagi nang hari hujan nih lah, nang di jalan tuh nah, di titih makin hujan lebat, makin belawas sih den. Pas amploknya tapo huruf. Itu ini sembahyang Jumat itu, jadi 2 rakaatnya itu adalah khutbah
Jumat. Nah, khutbah Jumat. Makanya khutbah itu 2 kali. Dan meninggalkannya sebesar-besar dosa. Barang siapa meninggalkannya berturut-turut 3 kali dengan tiada uzur. Kalau ada uzur itu kan ya garing lah, ya macam-macam lah. Seumur hidup ulun nang 51 nih kada suah lagi masjid ditutup kecuali nang corona nih. Corona nih dahsyat. Corona. Ini betasmiah pulang ngarannya nah. Oh ini apa ngarannya tah? Nah, ya. B-nya kena betasmiah pulang. Betasmiah terusnya corona berenakannya leh. Nah ini salawas ulun nang umur 50-an nih kada suah lagi orang menutup masjid lah kecuali nang corona tadi tah. Namun uzur itu kan lain lagi seperti sakit kita. Apabila kada uzur maka ia jadi munafik. Demikianlah dinyatakan oleh Nabi kita. Munafik di sini begini. Munafik itu kan ada 3, ingkar janji, bakar rampot, termasuk khianat lah. Nah, jadi kayak ini kita nih kan berjanji bahari itu lawan Allah Ta'ala. Alastu birabbikum, ujar Allah, bubuhan nikam ne jin dan manusia menyembah kada lawan aku ke namun diulah kehidupan. Jadi jar kita pada masa roh kalau bala syahidna inggih pun ulun menyembah lawan pian. Jadi kita ini berjanji beribadat. Jadi hidup kita ini berjanji beribadat. Ada ayat lagi berbunyi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan kada ku jadikan jara Allah jin dan manusia kecuali menyembah kepadaku. Nah, pian mau ucapakan ayat tuh busi ada nang betakon orang kafir maka diulah apa alasannya? Ulun betakon lawan pian nah. Kan ayatnya kayak ini, kalau misalnya khatib kah atau penceramah, dan tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali menyembah kepadaku, ditakuni kekanakan orang kafir itu bang maka diulah apa jawaban? Biasanya kayak menjawab kayak ini, jangan macam-macam cuai ketulahan, itu jawaban menutupi kada dapat. Jangan macam-macam kalau ketulahan, itu jawaban menutupi kada tahu. Oh itu nah, padahal kayaknya kada tahu ya. Nah, karena sebelumnya kita berjanji lawan Allah, kita ini cagar beribadat. Nih liburan sekolah naklah, bahai. Ikam hakon lah. Liburan sekolah ini bersunat tinggi bahai. Tukarakan sepeda. Ditukarakanlah anak tadi sepeda, kembali tukarakan sepeda, sekalinya kada hakun bersunat. Kenapa abah nih hakun tukarakan sepeda? Karena anak berjanji hakun bersunat. Sekali tukarakan sepeda, sekalinya kada hakun bersunat. Berarti anak nih ingkar janji. Jelaslah. Kita tuh kan berjanji beribadah lawan Allah, sekali sudah diciptakan kada beribadah. Berarti kita nang ingkar janji. Jadi bahasanya kayak ini, kada kuciptakan bang jin dan manusia kecuali berjanji kita lawan Allah, menyembah lawan Allah. Sama lah orang kawin itu kan setengah berjanji sudah mau ongkosi anak bini. Kada usah dihitung lagi berapa keluar kita, kada usah. Karena kita ini sebagai suami mau ongkosi anak dan bini. Paling kah? Bini dan anak. Ujur tuh lah. Tupian yang bujur. Jadi kita ini kan berjanji mau ongkosi anak bini, jadi begitu kita begawi ya mau ongkosi anak bini lah kan gitu lah. Ini kita bertanggung jawab mau ongkosi kada lawan anak, berarti kita ingkar janji. Nah jadi kita beribadah ini apa? Beribadah ini memenuhi janji. Mun kada memenuhi janji berarti kita ingkar dengan janji, disebut munafik batin. Jelas lah nih nang ayat tadi. Nah kada usah ditagih lagi hendak surga, kada usah lagi bisa ini kita mau ngosih anak nih pak kada usah ditagih lawan anak tuh nak tukarakan pangano ikam semalam do ongkosi do kawinakan berapa dah habis malam, kada usah bisa ya anak membalas.
Hendaklah pian bisi minanto kada pamalar, ada Allah suruh padahkan gampang, jangan pamalar raun mintuha. Hendaklah bisi anak pemberian lawan kita, jangan pamalar lawan kuitan. Ini seorang hendak bisi minanto, bisi anak kada pamalar, tapi seorang lawan mintuha kada suruh memberi. Pukam lior. Nah, binian. Nah, jadi jangan nuntut orang lah, kita dahulu baik. Nah, hendaklah bisi laki nang kayak model imam, suara lantang, gagah kayak Arab, kayak gua Haji Abdul Hamid. Nah, hendaklah pian gampang. Apa amalannya? Pian rancak iba jamaah. Sidin kayak Arab bujur wajah. Gampang, pian rancak iba jamaah. Kadinya mau pas bang lah. Laki imam, bini karaoke, lepas. Jadi yang hendak bisi laki nang kayak model guru Haji Abdul Hamid, ranjaki berjamaah. Tuhok dah berjamaah aja kalau dilirik sidin juga, tuha. Jadi itu ngarannya, anak kita lawan anak kan kada minta balasan kalau, nah kita beribadat nih Pak ya sudah. Kenapa jadilah kita begawi lalakian nih Pak kada tahu beri tundun, artinya begawi nih gawi aja terus demi anak bini ya kelak. Kenapa jadi kita kan merasa bertanggung jawab lawan anak, jadi kayak apa aja kita begawi. Babinian nih sakitnya sekali aja waktu beranak. Kalau lalakian umuran kenapa begawi ya ini maaf lah kada membela lalakian bujuran juga. Nambah itu pulang di akhirat bilanya kita kada managur anak berdosa, kita nang bertanggung jawab lalakian kadanya babinian bang. Nah makanya jadi babinian bujur aja nyaman apa ngarannya waktu beranak itu kelak, tapi jadi lalakian tunggang langgang, bahkan kada sedikit abah tuh wani menanggung risiko masuk neraka asal demi anaknya. Mbah jadi maling, jadi koruptor. Kenapa gerang? Hendak memenuhi permintaan anaknya. Makanya lalakian binin sama aja risiko sama. Nah jadi ini ngarannya lah disebut munafik kita beribadat. Jadi kita beribadat ini jadi ringan apa? Memenuhi janji. Kita sebagai hamba beribadah kepada Allah. Nah kayak kita mau ngkusi anak kita, bahkan lagi disuruh lagi nanak ambil lagi aja kan sekolah tuh nah habisakan nah. Aku biar aja berdudin nukar baju. Ini kada nang Tuhannya berdahulu anak belum. Ini saruan rame dah lah hari Ahad nih lang baju seragam nah, neces binian nah, ginjuk andal, serlop tinggi, nang laki maka sandal japit becok baju. Aduh. Bila orang telah hanyar kawin saruan tuh bepingkot, bila orang sudah lawas kawin 2 pal bini tertinggal. Akhir Haji Abdul Hamid. Nah itu jadi ini ngarannya lah, ini ngarannya. Nah ini ngarannya nang kita beribadat nih memenuhi janji. Bisa ya Allah tuh memberi kita ya nang dalam syair tuh bisa ya Allah memberi kita kena fasilitas. Ilahi las tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli ta'ubatan wa'fir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Dibacalah imbah tuntung Jumatan tuh 5 kali maka dijamin mati Islam dalam kitab Senjata Mukmin. Ujar pulang oleh perkataan Abdul Wahab Sya'rani Aulia Allah. Atau jangan nanulah, jangan bukahan itu khasiatnya gonol bener. Nah ilahilas tulil dah. Nah itu kisah kita kada kada pantas masuk surga tapi kada kuat masuk api neraka. Nah jadi ini ngaran munafik lah kenapa hari Jumat tuh karena kita kada memenuhi janji. Nah kemudian syarat sah Jumat yaitu 6 perkara. 1 mengerjakannya itu di dalam waktu zuhur, jadi pukul 11 asar kada sah, waktunya sudah ditentukan zuhur.
Jadi sembahyang Jumat waktunya ditentukan zuhur. Makanya sembahyang Jumat tuh usallinya jangan dibuati adaan. Usalli farda Jum'ati rak'ataini imaman adaan lillahi ta'ala, maka jadi imam karena khadaannya kadeda. Nang sembahyang Jumat pang mun kada sembahyang Jumat bajuhur itu ngarannya bukan qadaan, itu gagantian, badalan namanya. Sembahyang tarawih itu jangan dibuati adaan lah, sunat. Nah, jadi buatnya apa? Usolli fardha Jum'ati rak'ataini makmuman lillahi ta'ala, langsung aja, jangan dibuati adaan-adaan karena dia tiada qadaan. Sembahyang maghrib pang ada adaan tuh tunai, berarti boleh kredit. Nah contoh, orang nikah tuh napa Guru Haji Abdul Hamid ucapannya tunai, berarti boleh kredit dengan maharnya 300 juta rupiah, kredit. Saksi siup. Mbah ada tunai ada kredit kan gitu. Hukumnya nih lah hukum. Mun kawa jujuran tuh jangan disambat maharnya lah. Jadi usah kasihan nang kada kawa kada berduit. Nang maharnya tuh nah. Ya jadi orang bahari itu kan jujurannya salawi juta, maharnya seperangkat alat salat tuh kada bakal ramput kada. Jujuran tuh kan memberi mahar tuh kan nang akad nikah itu. Kada usah disambut lah nang sebuah mobil sebigmon itu marma. Jadi jangan nang berduit 5 juta nih, wah ada kawin pulang nang ini sudah. Sian orang lah. Sian orang. Ini nang anak pepangantinan sesuai kemampuan aja, kada usah menuruti orang. Mun kemampuan ingkas nang undangan 500 tupang sudah. Kada mempengaruhi juga pian nih kawin bebesar-besaran tuh kada mempengaruhi juga. Kawinnya 4 jam berpikir 2 bulan mbah kawin banyak hutang setrok, rugi. Santai aja kita. Ya nak kayak juru hulu sungai aja minggu tadi ulun berucap. Di hulu sungai rai kau siapakannya lon aja moto. Melihat undangan 100 datang. Nasi sop pina kurang, buati banyak, buati rai kok. Mahantup aja. Aduh. Ya itulah sembahyang tadi di waktu zuhur waktunya. Nang kedua dikerjakannya di dalam kampung, bukan musafir nih lah, bukan di luar kampung, di dalam kampung. Nang ketiga 2 rakaat sembahyang dengan berjamaah, wajib berjamaah. Bila kada berjamaah sembahyang Jumat kada sah. Makanya berniat di dalam usallinya itu menjadi makmum atau imam hukumnya wajib. Nah ini adalah sembahyang Isya. Sembahyang Isya ini sembahyang Isya nih. Sembahyang Isya ini berniat menjadi imam atau makmum hukumnya sunat. Bila pian berniat menjadi makmum maka dapat pahala berjamaah. Bila pian kada berniat menjadi makmum kada dapat pahala berjamaah. Tapi sembahyang tetap sah. Beda dengan sembahyang Jumat. Bila pian kada berniat menjadi imam atau kada berniat menjadi makmum, sembahyangnya kada sah. Kenapa sebabnya? Karena syarat Jumat wajib berjamaah. Itu hitungannya kan 40. Dan jadi makanya wajib lah berniat nang sahaja ke sembahyang fardu Jumat menjadi makmum itu wajib hukumnya. Kalau sembahyang Isya itu ada wajib. Itu ada wajib. Karena itu bila berbuat niatnya di makmum berarti berpahala berjamaah. Tapi kalau niat sembahyang Jumat bila kada berniat menjadi makmum maka kada sah Jumatnya. Kenapa sebabnya? Karena syarat Jumat wajib berjamaah. Nah ini anulah belajar sembahyang Jumat nih. Nah sembahyang Jumat. Nang keempat 40 orang yang wajib Jumat. 40 hikong. Jadi mau 20 aja berjuhur aja. 20 berjuhur aja. Nang kelima, jangan berbilang Jumat pada satu kampung melainkan dengan udzur. Ini begini. Masjid di kita ini banyak, Pak. Masjid di kita ini banyak. Ulun nih kalau ukuran di hulu sungai itu berukur, Pak. Masjid itu beulah berukur, masjid beulah berukur. Kemungkinan di Banjar ini jadi banyak masjid kah? Ini kemungkinan alasannya sasak itu aja kalau lah. Alasan ukur rasanya kada masuk. Mun ukuran ini sudah kada masuk ukuran, Pak. Kalau di hulu sungai kan buukur tuh. Nah, kada usah lagi gin bulah masjid di lain-lain. Sakit hati kada diulah orang panitia, bulah masjid.
Aduh usah. Aduh usah gen ngelak. Aduh usah. Nah ada-adanya aja. Punya anu tambahi lagi. Karena kebanyakan masjid itulah yu'ammiruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah. Ciri hari kiamat akhir zaman itu masjid setuyuk. Yu'ammiruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah. Masjidnya mewah, masjidnya setuyuk, masjidnya megah tapi kosong daripada menyebut nama Allah. Nah, jadi masjid cukup nah adanya aja sudah. Banyak benar masjid lah. Ular mah hitungnya. Nah, banyak pokoknya. Nang ini gin sudah lah. Nang ini gin sudah Kenapa pian duduk situ? Maka pian ketua masjid. Sini nah. Jadi itulah. Nah itu ngarannya lah sembahyang tadi kada boleh berbilang. Tapi kita ini kan uzur dikarenakan. Cuman hati-hati sebuting ulun sarankan. Ini kantor-kantor nih. Kantor mana-mana nih bola masjid. Itu masjid jangan masjid dadakan lah. Masalahnya kalau pian baiat itu niatakan itu masjid, nang subuh adakah nama isi di kantor? Nang juhur ya ada. Juhur kan ada nang orang kantor, asar ya ada orang kantor, maghrib isya adalah di kantor. Kemudian Sabtu Ahad liburan lah adalah di kantor. Siapa nama nanggung dosa kalau itu dibaiat menjadi masjid? Itu langgar aja guru aja. Cuma bedanya hartan hari masjid itu jadi masjid, itu banjir karenanya. Ini pengumuman lah. Ini musalla diulah masjid. Syarat Jumat itu di masjid bukan di musalla. Syarat sembahyang Jumat bukan dilanggar. Ini nang kantor-kantor nih. Ulun di sini kada ada lo. Misalnya aja banglah kantor hari Jumat kolera berjalan lalu diulah masjid. Kalau pian diulah masjid harus 5 waktu dijaga. Kenapa sebabnya 5 waktu? Dijaga bujur 5 waktu berjamaah di situ. Kalau pian cuman dipakai untuk Jumat, berarti ini bukan masjid, ini langgar. Sedang syarat sembahyang Jumat andaknya di masjid. Ya, bebaya singgah sembahyangan Jumat. Nah, langgar diulah sembahyang Jumat ada mau. Nah, di masjid lah sembahyang Jumat di masjid di Mekah toh. Yang tulak haji, yang tulak umrah, pian melihat lah masjid setuyuk situ. Setuyuk masjid situ. Setuyuk, masjid setuyuk. Tapi kenapa ada sembahyang Jumat? Itu ngarannya lain masjid jami'. Masjid jami' itu masjid yang disembayangi Jumat. Masjid ghairu jami' masjid juga cuma kada disembayangi Jumat, ngarannya ghairu jami'. Ghairu jami'. Ini masjid jami' juga sebenarnya lah. Maksud masjid jami' itu apa artinya? Masjid nang disembahyangi Jumat. Pian kira yang di Sungai Jingah, jangan masjid jami' nang ditolak dalam. Jangan ini masjid jami' juga nih. Cuman sudah berarah, kita kan sudah masjid ano jangan kayak gitu lah. Nah, masjid ano. Dalam hukum fikih katanya masjid jami'. Artinya masjid nang orang tuh sembahyang Jumat. Nah itu. Jadi di Mekah tuh ghairu jami' ngarannya nang kada disembayangi Jumat tah. Kalau kita di sini ngarannya disebut langgar. Langgar. Nah, jadi apa ngarannya itu tadi jangan berbilang lah sudah. Yang keenam terdahulu 2 khutbah. Khutbah nih, khatib. Ini bagi khatib lah. Rukunnya yang penting lah. Rukunnya yang penting. Terdahulu 2 khutbah. Khutbah tuh di mimbar lah. Mimbar tuh masuk jalan muka, keluar jalan muka, naik jalan muka, turun jalan muka, ngarannya mimbar. Bila turun naik jalan belakang, ngarannya pedium. Jadi bilanya turun naik jalan muka, ngarannya mimbar. Bila turun naik jalan belakang, ngarannya pedium. Jadi bila pian bapedium, ganti kalimatnya. Apa ngarannya? Idza sa'idal khati wa idza fa idza kata mana nih anunya nih? Orang enggak bisa jadi Bilal. Sa'idal khatibul mimbar. Ganti tak? Sa'idal khatibul podium. Nah, coba ampihan gempanya nih tak? Bisa 2 lusin dah tak? Jakarta gempa sebelum maghrib tadi. Pak 6,7 kah? Nah lalu kemudian lah ini bacaan Qur'anlah nih nang Fatihah 7 nih. Nah itu ulun kada saat mencatat niat kasarah nih
ya, hanya datang semalam dari jauh. Jadi ini dua hadis lah. Satu memadahkan bahwasanya ini kadingat bunyinya ulun hadisnya, nah simpulnya aja. Satu memadahkan kita dihindarkan daripada bala musibah selama 7 hari. Nang kedua faidahnya dosa kecil kita diampuni Allah selama seminggu. Jadi nang seminggu lewat dosa kecil diampuni, nang ke depan dihindarkan dari bala musibah nang kada diinginkan. Kan khasiatnya ganal nih. Dan batis jangan diobah, malaikat kada jauh. Kenapa pian imbah tuntung salam sembahyang langsung sunat itu kan hebat. Atau nang banget lagi lah imbah tuntung salam bulik. Parah habis saya. Nih nah batis kada diobah nih. Nah, ini nagu Raja Abdul Hamid kada baca Fatihah 7 khasiatnya napa? Baca Qul 7 khasiatnya ada, Falak An-Nas 7 khasiatnya nang sebelumnya dosa kecil diampuni selama 7 hari, nang sesudahnya kita dihindarkan daripada bala musibah nang kada diinginkan. Ibaratnya jujur tadi kisah gempa, mungkin kita diselamatkan Allah. Hendak dirampok orang, mungkin kada jadi orang kada purun. Nah, kada purun orang merampok. Nah, kada purun orang merampok. Hendak pukul di orang maras, kayak itu aja sudah. Bini hendak hamuk, dijadinya seminggu Jepang. Nah itu ada purun nih ya. Bisa mamalakan mana berada nek. Nah itu ngarannya nang hari nang batisnya nah khasiatnya lah khasiatnya. Ada ilahilas tulil dari pang buka kitab Senjata Mukmin karangan Tuan Guru Haji Husin Kadri itu apa khasiatnya gonol benar mati dalam Islam, dijamin mati Islam. Jadi babinian ndak kada kau membaca karena kada sembahyang Jumat laki pian membaca bini terhitung membaca han untung bisi laki imam han untungnya bisi laki bisi nang kaya sidin nih untung biar bisi laki nang kaya sidin nih nah untung benar kayak nang himung lalakian. Untung bener lah. Jadi ini ngarannya tenang 7 khasiatnya. Jadi sebelum ada khasiat, sebelum dosa kecil diampuni 7 hari, sesudahnya kita dihindarkan dari bala musibah. Hadisnya lu nggak diingat, nalah maaf ampun nah. Cuman lu tahu itu khasiatnya itu. Nah jadi itu 7 tadi, jangan buka lah batis lah, kan untung lo laki pian, laki mati, anak pian buai, anak pian membaca, pian terhitung membaca, anak kadang-kadang lalakian, belaki ya, ya siapa ya Allah guru pura-pura kada mendengar, padahal sih dia mendengar benar. Kemudian bacalah doa ini 3 kali, ada madahkan 7 kali. Nah, ini 3 kali di kitab sinilah, ada madahkan 7 kali. Di kitab lain ada 7 kali. Nah, pada doanya ini jangan ditinggal. Nah, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'asiyatik, wa bifadlika amman siwak, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Khasiat doa ini apa? Ini nang mufrad lah nang sorangan. Ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina bihalalik. Kalau nya sorangan aghnini bihalalik. Mun imam kada membaca ulun sorangan baca lajen. Sorangan imbah tontong tuh membaca. Mun imam kada membaca lah. Ini khasiatnya apa? Insyaallah hutang piutang kita dilunaskan Allah sebelum mati. Ulun boleh insyaallah hutang piutang kita yakin aja nah dilunaskan Allah sebelum kita mati. Nah, kok kadosa sugih kita asal hutang lunas jam sudahlah. Makanya ziarah ke kubur wali itu aja lu berdoa kayak ini berkat kawalian pian nah. Berkat kawalian pian mudahan hutang ulun dilunasakan tuh aja doa. Berkat kawalian pian nah mudahan anak ulun disaleh-salehakan. Jadi berdoa sidin ya, cuman berkat kawalian pian nah. Berkat kawalian pian kalau bahasa Arabnya kan kayak ini. Allah manfa'na bi barakati karamatihi wa amdadih. Allah manfa'na bi barakati karamatihi wa amdadih. Berikan manfaat dengan karamat sidin, dengan madat sidin. Apa? Yassir lana umurana, mudahkan segenap urusan kami. Waqdi biha duyunana, dengan berkat karamat nang si wali ini mudahan unasan utang kami.
Wa nawwir biha qulubana, mudahan dengan berkat karamat si wali ini Allah terangkan hati kami. Itu aja sudah. Nah, jadi kita berijarah ke kubur wali itulah jangan ditinggal nih itunya, nah berkat pian nah waliana karamat pian nah mudahan kami sehat. Nah, itu modelnya. Nah, jadi berkat nang doa nih nah jangan dimatikan Allah sebelum utang kita dilunasakan Allah. Nah, ini doa inilah baca 3 kali di kitab sini. Di kitab sini 3 kali, di kitab lain ada 7 kali. Kan banyak banget kalau Jumat nih sayang biar sembahyang sunat. Artinya ya Allah, hai yang kaya, hai yang terpuji, hai yang menjadikan, hai yang mengembalikan, hai yang penyayang, hai yang memberi kebaikan, kayakanlah aku dengan rezeki yang halal. Ini permainan kada pernah menang nih. Aghnina bihalalika an haramik. Ya Allah, sugihkan kami dari rezeki yang halal, terpelihara dari yang haram. Permainan kada pernah menang. Kada pernah menang. Mun Allah mengabulkan doa nih pian. Kada kawa berbuat maksiat habis isah. Ada cara Tuhan lah nya kayak inilah. Kita kan coba agak Pak. Yang jelas Tuhan memelihara kita. Ya sudah. Itu aja sudah. Hendak maksiat kempes ban kada jadi maksiat. Nah kayak itu tuh modelnya. Nah, Allah memelihara kita lah. Nembak buntut king kada mau kena nih. Mun doa ni kabul. Nembak buntut kada mau kena. Bejinah kada mau karas ya guramit lah hendak bejinah tapi kada mau nah itu mun Allah memelihara ya guramit lah nah ini nah kayak apa hendak bejinah kada jadi bejinah mun Allah nih memelihara neng ininya nah aja terus masuk video nih itu nah kan Allah memelihara dilamahakan Tuhan kan ada orang nang tuh kalau ada dipelihara Tuhan, jadi ini dipelihara Allah. Wa bi ta'atika amma ma'siyatik, tunjukilah aku dengan berbakti kepada engkau, berjauh daripada durhaka kepada engkau. Maksudnya kayak ini salah satu ujar guru bahari, bila bertambah sugih bertambah taat kayak itu nah, bertambah sugih bertambah mamau, nah itu kada. Jadi doa ini kabul, bertambah berduit bertambah nyaman, bertambah beribadat kayak itu maksudnya. Bertambah umur bertambah beribadat. Di bertambah umur tua kaladi makin tua makin lanji. Itu nah ini kada orang ini makin tua makin beribadat. Nah itu ngarannya dipelihara Allah, ditunjuki Tuhan tak. Kayakanlah aku dengan kelebihan engkau dari orang lain biar aja kada sugih, biar aja kada sugih tapi hati sugih. Nang pulun hiri pianlah melihat orang tuh hiri ulun nah ulun bujur hiri kebaikan Jepang melihat orang tuh orang kaya tanpa harta itu ulun hiri. Mun orang sugih karena harta ulun kada hiri bener. Nang hiri bener tuh orang sugih kada berharta kayak apa caranya bilenya hendak ada nah itu sugih biar pin bisi duit miliaran di bank rekening setuyok nah rekening bank ini cuma makan nasi kada kawa kada sugih kada berekening kada cuma makan nasi to menyumpal habis sugih. Nah ini durian jurang 3 biji sin hantup, ini kambing jurang hantup berat, ini jurang es setrop kada ada kolesterolnya sidin 2 hari rabah jopang. Orang sugih jadilah rezeki itu bukan tentu duit kada rezeki itu umur ya Allah. Jadi jangan behiri lah lawan orang berduit kada usah behiri. Manusia itu berataan dapat ujian tanpa kecuali nang sugih dapat ujian nang miskin dapat ujian cuma si miskin ini ujiannya nyata di depan mata kada berduit tuh aja. Si miskin ini ujiannya nyata di depan mata kada berduit selesai. Itu pang kita hadapi ada orang sugih pang ujiannya banyak lagi makanya babinian nih nah banyak nang sakit hati laki sugih yalah nah makanya syukuri laki nang tapi berduit nih ujuran nah ini cakanya berduit ini katanya duduk di sini pang di mana Guru Haji Abdul Hamid di Singapura aja ya sudah nang kata berduit dingin mau
Jadi Tuhan tuh sudah bagus bener udah mandak nah kayak kita kayak ini nah kada usah lagi kada usah mahayal sugih lagi dah umur tuhaan nih dah mahayal nang ini aja sudah utang lunas ya Allah nah dah bisa aja akan bercari situ saya amalannya bolah amalannya nah sekira anak nyaman nah amalannya jangan pamalar tuh. Bila orang telah susah miskin tapi pemberian insya Allah anak cucunya dinyamanakan Allah. Orang tuh sugih tapi pamalar anak cucunya sakit. Survei membuktikan bersurvei kita ayo ya nang orang terajinlah memberi makannya orang hari Jumat tuh khasiatnya banyak. Satu seabdal bersedekah hari Jumat. Yang kedua seabdal memberi makannya orang adalah orang datang di masjid. Yang ketiga lah makanan itu jadi darah daging sehingga selama jadi darah daging selama itu pula menjadi amal jariah bagi kita. Nah bisa banyak masjid ingin memberi makannya orang nek. Cuman duitnya halal, mun duit haram racun, duitnya halal lah. Harus ulun ada pertemuan hari Jumat masjid di Banjar nih. Guru Haji Abdul Hamid sidin tokong ojek, bukan ojek nang Grab lain tokong ojek bujur sin bahari meninggal sudah sidin. Bila ulun khutbah di situ sin beri ulun nasi hintalunya sebelah, hintalu ayam merasa pulang sebelahnya tuh gasan Bilal, sebelahnya gasan ulun. Nasinya nih jadi jasidin aku ruai kada berduit cuma aku hendak memberi makan nih orang dua ikung pian nih ajun memberi makan nih ajun luar biasa pian nih jadi sidin nih hendak orang rumah menyewa sidin bagawian nama ojek sidin aku nih hendak memberi makan nih orang cuma ada berduit di sidin aku cuma aku kalau memberi makan nang berdua pian nih aja tetap ulun makan anak sidin hari ini jadi lain jadi hantu bang jadi habis saya wah luar biasa anak sidin luar biasa Allah menghendaki. Jadi itu mana dalilnya Nabi Ibrahim tuh pegawaian memberi makan orang lain. Lihat juriat sidin Nabi Ishak, Yakub, Yusuf sampai kepada Ali Imran. Lewat Nabi Ismail keluar junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa amalan sidin? Katujuh memberi makan orang. Nah ini ketujuh diberi makan nih wah sesekali bang ketujuh memberi makan nih jangan ketujuh diberi makan nih ulun lucu juga lah lucu kita tuh bangga diberi orang nih baju nih berian si Ano kada bangga kah kita memberi gitu nah maksud ulun sesekali lah kita bangga memberi jangan bangga diberi. Minum dulu nah ini cucukan Haji Abdul Hamid sidin bidik pun cocok nih nah ada ulun mencocok perot sidin rata nah pemain tuh nih jadi kayak ini nasibnya katujuh memberi makan orang insya Allah juriat kita nyaman. Pian dengarlah kisah orang habis warisan banyak loh pian dengarlah kisah orang habis warisannya habis jar jadi kita aja sudah kita nih kada berduit bahari kuitan kada berduit hajua kawah kita kayak ini ya lah nah jadi kayak ini artinya cuka memberi makan orang itu nah kada usah banyak sama saya ikung barang misalnya pian lah misalnya hari Jumat nih memberi makan imam aja nah Guru Haji Abdul Hamid jadi bila dapat 6 bungkus membagi sidin kita jual ya guru iya amlah amalan Nabiullah Ibrahim itu luar biasa. Ayo lah jadi manusia nih ampihan bang sudah jadi orang sukses ngapain jadi orang sukses itu ada artinya ujuran nah nang berarti itu jadi orang bermanfaat itu mundian lah sugih gasan sorangan untuk apa juga alim gasan sorangan ngapa juga ya Allah pejabat tinggi aja tapi kesan sorangan nah kada apa-apa nang bagus manusia tuh biar kada izin apa-apa tapi bermanfaat bagi manusia lainnya. Nah itu ngarannya hadis Nabi apa ngarannya khairun nas ampa'uhum linnas. Nah sepaling baik manusia bermanfaat bagi manusia lainnya. Misalnya di sini adalah Guru Haji Abdul Hamid mati sakit hati berataan misal
pian kadada tadi gin banyaknya sakit hati sini. Takut ibu-ibu. Banyak sakit hati. Ada yang menangis. Itu ngari bermanfaat kadada sidin jar asa hambar dunia ini. Ulun tahu babinian nek. Itu bermanfaat kada usah jadi orang hebat-hebat gitu lah. Yang penting hidup bermanfaat. Nah, jadi rukun khutbah. Isa bergeser pulang lah, lambat pulang. Rukun khutbah. Ini nama khutbah nih lah. Yaitu 5 perkara. 1, alhamdulillah sampai habis. Kedua, salawat atas Nabi kita pada keduanya. Khutbah pertama salawat, khutbah kedua salawat. Alhamdulillah itu rukun. Tinggal rukun ini kada sah lah. Nah, yang ketiga wasiat dengan takwa pada Allah, keduanya ittaqullah. Itu rukun tok. Itu menyuruh berbuat taat dan meninggalkan maksiat seperti ittaqullah. 4, membaca ayat Quran pada salah satu 2 khutbah. Tetapi yang aula pada khutbah pertama nang afdal. Yang kelima, mendoakan bagi mukmin dan mukminat pada khutbah kedua. Nah ini nah contoh. Misalnya ulun mau khutbah. Alhamdulillahilladzi sahhala lil ibadi tariqal ibadati wasyarah sampai habis lah. Sampai asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul azimul akbar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh asy-syafi'u fil mahsyar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-faizina bisyarafil afkhar. Amma ba'd fa ya ibadallah ittaqullah. Jadi misalnya lah hanya baca ayat ulun faqala ta'ala misalnya ulun baca ayat nih lah faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal taibin. Cukup khutbah pertama. Kan sebenarnya kayak itu khutbah ini kan panjang-panjang. Sudah kalau kita melakukan ini waktu ketika corona, cukup. Nah khutbah kedua hanya diisi doa. Cuman nang panjang nih, nang Indonesianya itu nah itu menjelaskannya itu. Jadi kalau rukunnya sudah cukup, tak bawa sigil lah, khatib tak bawa sigil. Menyatakan bahwa tanah ini berbatasan dengan tanah di Subalah, panjang 10 meter, lebar 5 meter. Harap bawa sigil ya, selamat tam dunia ya. Tertanda camat ujar mengetahui lurah dan ketua RT serta ketua RW. Sidin tak bawa sigil. Nah ini ngarannya khutbah Jumat. Nah jadi ini kita ulang lagi, ulun kada sempat lah menulisakan itu kena sempat hanya semalam datang jauh. Jadi ini salah satu di antaranya tentang sholat Jumat. Babinian memang bagi Imam Syafi'i tidak wajib untuk melaksanakan sholat Jumat. Nah jadi ini mun sembahyang Jumat nih, kita ini kan sembahyang Jumat nih lah di masjid lain tuh biasanya lah, ini kan belum tuntung kita lah sembahyang Jumat tuh Pak di sini bertulisan khatib, bilal, panitia, pengumuman bertulisan. Karena kayak ini ada nang kada belampu, orang bersalawar sudah salawar nang lepes, babaju kaos, bakopiah kada, duduk di muka pulang. Memang kada apa-apa, cuma kada layak. Jadilah sadar diri juano jo. Ya. Betupi pulang balik ke belakang, bagana di bawah mimbar, bingung hatib. Ya hatib nih artis kah? Begelang nggak pulang sini hibak lah. Nah, jadi makanya ditulisi orang ngajian Bilal aja tulisannya, khatib aja tulisannya, imam tulisannya itu ada sekira jangan masuk di situ. Bukan membedakan sih kada, cuman sekira layak lah yang di hadapan tuh orang layak-layak. Tolong kakak-kakak jangan di muka lah, dihendak lah. Jangan nang rati kelambun itu, jangan dihendak di muka sini, jangan.
akan dihibak jadi khutbah nih. Nah itulah khutbah lah. Nah jadi khutbah lawan khutbah Jumat ini, khutbah Jumat berbeda dengan khutbah hari raya. Kalau khutbah hari raya itu biasanya imam begitu tuntung khutbah, guru Haji Abdul Hamid diraga purang tuh khas hari raya. Jadi hari raya itu begitu khutbah tuntung khatibnya diraga purang. Kalau ulun pribadi lah minta maaf nalah, ulun mau meragap orang tuh kalau ulun akrab, kalau ada akrab ulun kan tak beragap, amplok hilang meragap no guru jar set sisitnya saya kong pulang malingnya datang pulang guru ampuni ulun ya HP hilang. Aduh ulun pribadi lah ulun mau beragap itu amun ulun tuh akrab bujur. Namun kada akrab ulun kalau orang kada sudi dengan ragapan ulun, apalagi nang jabis kadang terucukan dah. Jar. Jadi si Hatib ini gilianan jar. Nang kada ada lagi canggih pian orang ni randah kalau maragap ulun janggutnya terucukan. Jadi ulun kayak ini kayak ini nih kali gilianan walah. Ya kadang-kadang kan ada nang sudi ada nang kada sudi ya Allah lah. Nah, cuma masalahnya tadi waktu musim nang kayak ini kan kita jangan juga terlalu ragap-ragap lah ya Allah. Nah jadi beragap tuh mungkin mengambil berkat guru. Kalau orang datang haji itu kan mengambil berkat, pernah berhadapan dengan Baitullah, pernah berhadapan dengan makam Rasulullah. Mun maragap guru Haji Abdul Hamid ini mengambil berkat sidin. Nah datang haji di bandara guru Haji Abdul Hamid, masya Allah. Tahun baru nih, nih sebulan ini 2 kali lah. Orang di bandara tuh pian kada kau ditiru, mudahan Banjar jangan kayak itu nah. Di bandara Jakarta tuh karena cipika-cipikinya beragap di hadapan. Di sini jangan nih, mudahan di Banjar jangan leh. Nang nyaman bandanya nang kayak itu nah. Una kayak ini, unta pasurong sidin nih. Nah, aduh, dah di Banjar jangan kayak itulah. Tapi pergeseran waktu Pak, ulun lihat sekarang ini Banjar sekarang dengan 20 tahun 30 tahun lewat beda. Bahari itu mah lagi halus lah, mai. Ya kalau jauh nih beda. Kita ini sudah bau-bau bau-bau kota Gana sudahlah. Mudah-mudahan anak cucu selamat tuh ya. Anak cucu selamat. Nah, mudah-mudahan ada berkat, ada manfaat. Jadi tadi hari Jumat tadi amalannya banyak benar. Sayang ben kada menggawi nang amalan nang hari Jumat nih nah. Kada mampu kita bersedekah kayak orang barang 1.000 rupiah lah, asal bersedekah 1.000 rupiah di hari Jumat, karena seabdal-abdal itu adalah bersedekah di hari Jumat. 1.000 rupiah lah, 1.000 aja kada banyak. Kada banyak kayak itu nah 1.000 rupiah naik 2.000 kan naik kan sedikit ya kalau ngecelengan tah ya nang tajuhut duit 2.000 tuh mirip 20 ada ke bawah nah rupanya bini ini kalau julung akan mirip kan 2020